ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi. Shikwer RAYLA ÖDI ÄNGA min shikon ruec ɛlar kuääär in rɛwdɛ ka Kiinyɛ ka ron basdɔr dangra wuda badek awaka basdɔr dangra wuda weldog ɛlar bashon KÄÄL ka ruec kwar indi ni William Ruto. RAYLA ÖDI ÄNGA lade JNO Kiinyɛ kwanza policy ishɛde ka sherkati chunga rokake ke Orange Democratic Movement ka ron basdɔr dangra wuda jandangra wuda rew. RAYLA ÖDI ÄNGA mi raje dhɔr mishwali Oma Bɛy ka dhish lani chajalat eno dobe si kuumɛ Kiinyɛ pai wakaje ɛntäämɛ shɛde ka Ajɛndadɛ mishwali azimo. Jen boche jikinye jogano de kan chon KÄÄL ka ruec William Ruto ka o de shang tin chiji wechus ka gwas bäär riali en gwas mabo si William Ruto ɛlar no gwanumat ka chaja gigano balet kana RAYLA ÖDI ÄNGA ko de shang chopare wini tinta ka Kiinyɛ KÄÄL ka gude en mat politician dangra wati be ka gwas insinuating ga ka let kuumɛ ka Kiinyɛ ngwan en mad RAYLA ÖDI ÄNGA ka lad William Ruto gwech ka ja iba ger medino ka politik Kiinyɛ Babur Dwang Nuer Global Network.